Ssalam, bonjour, anda tebɣum tilim, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ akka yid-wen tameddit-akini n wass n 31 yennayer 2026, aql-aɣ d ass n ssebt, bien sûr, d ass ihi ad turar la JSK tameddit-akini, deg yiḍ-akini, ɣef 8 n yiḍ neɣ ɣef 9 n yiḍ. Fkan-d l'horaire, ur neẓra ma d win n Lmerruk neɣ d win n Lezzayer. La JSK tefka-d à 20 heures, mais llan wiyaḍ qqaren-ak à 21 heures, c'est l'horaire marocain. Donc, lmuhim, normalement, tamsalt-akini teshel ad tefru s yir taswiɛt, ad as-id-naf abrid-is. Ad d-nawi kan ɣef lḥala n tegnawt, akka tettwalim dakini, talemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim d asemmiḍ, d asemmiḍ, bien sûr, ɣef wayakini, akka tettwalim, kkseɣ ayen atina. Voilà, le fil d'information, ayen kkseɣ-t. Inut-iyi-d kan di le Top Chat, nekkini vérifier. Normalement, c'est réglé. Kamal, tanemmirt-ik. Surfet-iyi, ḥader kan aɣ-iwet ubeḥri diɣen i terwi. Abeḥri yekkat ṭṭjur, yekkat deg winna, ma yerna ikemmel-iyi nekkini, amek ara tefru? Donc, d'ailleurs, ad wen-id-nesken ar wanda yessaweḍ ubeḥri i d-yewten ass-akini, armi yeɣḍel snat les statues, la statue n amek i s-qqaren, ad wen-tent-id-sekneɣ akken i qqaren. La statue n Ɛisat Yidir, di Cɛayeb, normalement din xedmen tinat akini, yesseɣḍel-itt-id ubeḥri, akka d-tettwalim dakini. Itt-id, tellement yeǧhed, lǧiha n Cɛayeb, tɣiwant Meqleɛ, armi i d-teɣli la statue-akini. Tura ilaq ad tt-rren, amek ara tt-fiksin. C'est tout un programme. Mačči ḥaca nettat yellan, llant d'autres statues diɣenni, ilaq, amer d lebɣi, ad sent-xedmen une protection, puisque c'est comme ça. Donc, la chute de la statue de Ɛisat Yidir, di Cɛayeb, di Meqleɛ, akka i d-tettwalim. D abeḥri yakini i yewten akkagi, yessawḍen akkagi, yesseɣli di Ɛin Lḥemmam, Ɛin Lḥemmam, la statue-nni n, amek i s-qqaren, n Si Muḥend U Mḥend, i yeɣli ubeḥri, akken yeǧhed mliḥ dinna, akka tt-id-tettwalim, akka di les réseaux i tent-id-newwi, ur nvérifié ara sur place, mais normalement, des sources concordantes qqarent-d belli d les statues-akini, ttṣawra-ki d-iffɣen ṣeḥḥant. Donc, d aḍu-yakini iǧehden s waṭas. Aḍu yesseɣlin ttjur, iqelɛen ttjur, wwḍeɣ-id yiwet tteswira di Tyaret, di Tyaret, muqlet ttejra-yakini tameqqrant, amek i tt-id-iqleɛ, s iẓuran-is i tt-id-iqleɛ ubeḥri-yakini i d-yuɣen. Mačči ḥaca dinna deg iberdan, aṭas imekwan, akka am dakini d abrid n Buɣni, gar Buɣni d Tizi Wezzu, akka t-id-nura dakini, deg ubrid akini gar Buɣni d Tizi Wezzu, le deuxième tunnel n chemin de wilaya 128, yeɣleq ubrid, axaṭer yeḍra-d dinna yiwen ssix, yegla-d akka i ttjur ɣer daxel n ubrid, ɣef wayakini yebluki ubrid dinna. Bien sûr, deg mi d-teffeɣ tteswira-yakini ar tura, ad yili qeɛden, wwin-d ttawilat, axaṭer ma ulac amek ara ɛeddin yimdanen i tama ar tayeḍ gar Tizi Wezzu d Buɣni, Buɣni Tizi Wezzu, Tizi Wezzu Buɣni. Donc, voilà, donc, d les intempéries-akini i ixedmen akka. I tama n Taxuxt diɣenni, akka tettwalim dakini, yeḍra yiwen l'encombrement annect deg ubrid-agi n Taxuxt, ayɣer? Axaṭer yeḍra-d yeḍra-d ssix dinna diɣen deg ubrid-agi-nni n Taxuxt. Imi d-yeḍra, justement, surfet-iyi, ad d-nessali, armi d-ruḥ bac ad sɛeddayen s nniḍam deg umkan, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini i d-yeffɣen di les réseaux diɣenni. Donc, voilà, c'est lḥala vraiment tuqem, teṣɛeb, aṭas imekwan anda wwin-ten waman, qwan waman, les barrages ččuren, yiwen ubarraj lǧiha-yakini, lɣerb, ssawḍen armi, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, belli ilaq ad serrḥen ciṭuḥ, axaṭer yeččur, ad yenfel complètement, ilaq ad serrḥen une partie bac akkenni ad yuqem, ad yelḥu. Irwet-iyi-d kan, nekk ttagadeɣ ɣef ṣṣut, wid i d-ikecmen, anwa i d-ikecmen dagini yid-neɣ, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ a Kamal, ɛiwed ini-yi-d ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Ini-yi-d awal, un petit mot, ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Un petit mot, ma telliḍ a Kamal, ma truḥeḍ ara, ini-aɣ-id Kamal Lɛebdun, Kamal Dennun, suref-iyi, ini-aɣ-id ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Kečči neɣ abɛaḍ nniḍen, di le Top Chat, tzemrem ad iyi-d-tinim un petit mot, ma yella ṣṣut yetteffɣen neɣ xaṭi. Ma axaṭer ma yella ur yi-d-tennam ara, ad ḥesbeɣ belli ulac ṣṣut, ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Rjut kan yid-neɣ, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ a Kamal, ɛiwed ini-yi-d ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Ini-yi-d awal, un petit mot, ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Un petit mot, ma telliḍ a Kamal, ma truḥeḍ ara, ini-aɣ-id Kamal Lɛebdun, Kamal Dennun, suref-iyi, ini-aɣ-id ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Kečči neɣ abɛaḍ nniḍen, di le Top. Normalement, ileḥḥu bien, anef-as ihi, ad nkemmel akkagi. Très bien, tanemmirt-ik, Lilic, tanemmirt-im Lilic, azul, ɛeslama. 10 sur 10, c'est bien. Nniɣ-as kan balak ṣṣut ur yeǧhid ara mliḥ, axaṭer d'habitude selleɣ-as ar umeẓẓuɣ-iw dagini le retour de la voix, ttvirifyiɣ-t dagini, mais akken ur selleɣ ara mliḥ, nniɣ-as ma iruḥ ṣṣut-nni. Donc, akkagi, nettkemmil ayen d-iḍran diɣen i d abaxix n ubrid di tama n Tisemsilt neɣ iwumi qqaren Vialar, deg umkan iwumi qqaren Lweṭwaṭ, gar tɣiwant n Tisemsilt, la daïra n Tisemsilt, dinna i d-iḍra yiwen ubaxix n ubrid, akka d-tettwalim, donc un poids lourd akked yiwen le bus, myewwaten, balak ad yili d aḥnucceg, yeḥnucceg yiwen gar-asen, yekcem deg wayeḍ, d ayen i d-yeglan s 13 imejraḥ, 13 yemdanen i ijerḥen ɛla ǧal l'accident akken d-yeḍran i tama n Tisemsilt, Tisemsilt lǧiha n Tgaret, lǧiha les Hauts Plateaux, ma yella ur tt-tessinem ara, attan waḥed 200 kilomètres, 210 kilomètres ɣer Lezzayer, lǧiha le sud, bien sûr, les Hauts Plateaux, Tiaret, Tiaret, uqbel Tiaret, 60 kilomètres à peu près. D tamurt i ssneɣ, i ḥemmleɣ, ɛaceɣ dinna waḥed n 7 snin, donc ttmektayeɣ-tt-id avec plaisir, i d-ttawiɣ diɣenni isallen fell-as. Ad uɣaleɣ ad d-awiɣ awal i tikkelt nniḍen ɣef usezdeg di kini di temdint n Tizi Uzzu. Ur tettut ara, ur tettut ara. Ma yella tezdeg aṭas neɣ ciṭuḥ dagini di temdint n Tizi Uzzu, c'est ɛla xaṭer llan iɣallen i yessizdigen tamdint-akini, aniwi d les Picodem. Ixeddamen les Picodem, ad ten-id-tafem xeddmen ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ meddi, yella nutni xeddmen. Ṣṣbeḥ meddi, refden di les corbeilles, am tikini, ruḥen kul yiwen ad s-fken abrid, ad t-yetbeɛ, ur yettaǧǧa walu i lqaɛa, surtout i centre-ville, surtout le centre-ville. Anda nniḍen, bien sûr, jemɛen-d rrṣaḍ, rrṣaḍ-nni ttawin-t ttḍebbiren-t anda nniḍen. Ad d-iniɣ kan un phénomène, nekkni dagi i temdint n Tizi Wezzu, llant les corbeilles-agi n rrṣaḍ, anda nekkni nessufuɣ ɣef 12 d asawen, ɣef 1, ɣef ssaɛtin, nessufuɣ rrṣaḍ ɣer les corbeilles-agi i ɣur ttjemɛen rrṣaḍ. Meɛna, ad tḥab les Picodem-akini, ttɛeddayen, tterfaden rrṣaḍ deg yiḍ, ad refden deg yiḍ. Malheureusement, di tṣebḥit, ɣef 8 n ṣṣbeḥ, ad twaliḍ tgarin akk rrif, winat-akini, rrif n ttawilat-akini, ujmuɛ n rrṣaḍ, ad twalim tgarin, ad tterfaden, amek i s-qqaren, tkerrust-nsen, amek i s-qqaren, atan yeɛreq-iyi diɣenni, ad d-refden dinna rrṣaḍ, ttawin-ten-id, wa yezdeɣ i taddart, wa yezdeɣ i temdint nniḍen, ad t-id-yawi i lkufr n tkerrust, akken ad d-yaweḍ ar dagi, ad t-id-iḍegger. Dɣa ur tettaweḍ ara d 10, ay ma twalaḍ les corbeilles-nni ččurent diɣenni s rrṣaḍ. C'est la réalité. Voilà, donc, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi. Nettkemmil, tikkelt-agi-ni ad ken-awiɣ ɣer, donc, ɣer dima d ayen d-yewwi waḍu yid-s, d wakini, muqlet dakini, amek i d-ɣlint ttjur-akini deg ubrid-agi i s-igezmen s uḍar, ttɛeddayen syakini. Donc, yebluki ubrid-agi, ilaq ad rzun bac ad t-id-uqmen. Dakini rrif la poste Ccixi, d apuṭu n trisiti. D apuṭu n trisiti, xaṭer yella yiwen n lxiḍ dinna neɣ amek, ilaq ad t-reglin ṣṣḥab Sonelgaz, rzan-d ar dinna ass-akini, u xebbren belli atnad qeɛdent umkan-akini. Dakini d yiwen n l'accident i d-yeḍran, mačči d l'accident, u diɣenni c'est un bilan i d-yeffɣen i 24 swayeɛ akken i iɛeddan, tlata yemdanen i wwḍen leɛfu Rebbi, u 131 yettwajerḥen deg ibaxixen iberdan di tmurt merra, mačči dagi Tizi Wezzu, di tmurt merra i d-yeḍra wayakini, un bilan trois décès, 131 blessés, malheureusement. Akka, mačči ḥaca ɣur-neɣ, i leǧnas merra iḍerrun-d akini, ad irḥem Rebbi wid yemmuten, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan i wid yeblisin. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef waya. Dɣa ayen yeɛnan Tizi Wezzu, la protection civile tessufeɣ-d un bilan, ma tebɣam ad wen-t-id-sekneɣ s taɛrabt i tt-id-tura i la page-ines, anda d-tenna belli ass-akini di 8 n ṣṣbeḥ alamma d 3 deg tmeddit-akini, anda d-yeḍra ubeḥri s waṭas, u diɣenni tella-d, yeɣli-d ugeffur s waṭas. La protection civile terza 13 imekwan. 13 imekwan anda d-ɣlint ttjur deg iberdan i tɣiwanin akkenni, Tizi Wezzu, Makuda, Tizi Ɣennif, Ɛẓazga, Wagnun, Buzgan, Aẓeffun, Tizi n Tlata, Draɛ Lmizan akked Tigzirt. Terza ar sin imekwan anda i d-ɣlin les poteaux n trisiti, wikini di les poteaux n l'éclairage public, bɣan d-inin, di tɣiwant n Tizi Wezzu. Terza diɣenni, neɣ tedxel-d diɣenni, anda i d-yella, amek i s-qqaren, anwi d-yessawalen? Ad s-nesla wi d-yessawalen. Azul, azul, lɛeslama. Allô? Allô, allô. Allô, oui, akken selleɣ, lɛeslama-k. Allô, yeẓra waqil ur yefhim ara, yeṭṭef-d kan numru yessawel. Nettkemmil le bilan akken i t-id-nfak kan. Donc, nenna-yak diɣenni dexl-d ɣef trisiti i d-yeɣli deg At Yenni, u dexl-d diɣenni anda yella-d, amek i s-qqaren, ssix, la route nationale numéro 30, deg At Meḥmud, voilà. التدخل من أجل انزلاق جزئي للتربة على مستوى الطريق الوطني رقم 30 بلدية أيت محمود، وضع جهاز للحماية المدنية. Tarzert dinna, bien sûr, la protection civile xeddem leqdic lɛali, ad ten-iɛin Rebbi i wayen i xeddmen. Donc, d waki d le bilan n wayen i d-yellan ass-akini. Tura, d acu ara wen-d-iniɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, mreḥba, aql-aɣ dakini. Ad nawi surtout, ma tebɣam ad d-nawi ɣef la JSK ara yuraren ass-akini, dihina di Rribaṭ, di Lmerruk, d terbaɛt n les FAR du Rabat. Meɛna uqbel akini ad d-fkeɣ kan ayen as aɛeyyen i tɛeyyen terbaɛt TP Mazembe, le Slimane Raḥu, nouvel entraîneur n terbaɛt akini, donc, wakken c'est le communiqué officiel i d-texdem TP Mazembe di le site-nsen. Sɛan un site magnifique, anda ara d-teddu JSK bac ad tesɛu site akka minna. Anda i d-txebber akkagi belli le TPM, TPFC est heureux d'officialiser l'arrivée de Slimane Rahou au poste d'entraîneur de l'équipe première des Corbeaux. Akka i s-neqqaren. Le technicien franco-algérien de 51 ans, neẓra belli c'est un franco-algérien, mais maɛlic. Bien connu de la grande famille du TPM, va parapher un contrat courant jusqu'à la fin de la saison avec le club de Kamalondo. Kamalondo, akka i s-qqaren. U fkan-d, bien sûr, fkan-d tteswira imi stenyan dinna, anda d-ittbin Slimane Raḥu ar tama uselway n terbaɛt akini, donc ad s-nini mabruk fell-ak, espérons ad ixdem un bon travail i lfayda n terbaɛt akini. U d ass-is imahat ad d-iruḥ ar la JSK, ma ixeddem lxedma lɛali, ma yella teḍmeɛ kra deg-s diɣen la JSK ad d-yuɣal ar dakini. Donc, d wikini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi, ma la JSK, donc, ass-akini ad turar dihina, di stade-akini, Stade Olympique de Rabat. Aṭas n wid iḍemɛen ad d-terbeḥ la JSK timlilit-akini, ma terbeḥ-itt-id, d ayen lɛali ɛla kulli ḥal. Akken teẓram, nniqal yella le classement akkagi, Al-Ahli 7 points, taggara ass-akini, Al-Ahli akked Young Africans xedmen match nul. Xedmen match nul. Ɣef wayakini tura Al-Ahli tuɣal tesɛa 8 tneqqiḍin. 8 tneqqiḍin i tesɛa Al-Ahli, Young Africans tesɛa 5 tneqqiḍin. Voilà, hata donc, hata le classement. Le classement, il reste le même. D acu, Young Africans xedmen, donc, rebḥen 1 point. L'Ahli terbeḥ 1 point, qqlen 8 points. Tura, gar la JSK, les FAR, win irebḥen ad yeqḍeɛ, win irebḥen ad yeqḍeɛ Young Africans. Ma la JSK irebḥen, tesɛa, ad tuɣal win nettat 5 les points, ass-akini. Donc ad tesɛu xemsa les points. Umbeɛd ilaq ad truḥ ar Young Africans akini, ad ten-id-terbeḥ. Ma terbeḥ-iten-id, ad tessiweḍ tmanya les points. Donc ad tuxem, ad tesɛu l'occasion, balak ad tqualifier, pourquoi pas. Seqsaɣ-d kra n leɛbad, heddren-iyi-d, qqaren-iyi-d amek ma terbeḥ la JSK neɣ xaṭi, qqareɣ-asen ncallah. Neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ. Mi tura mu terbiḥ ara, qabel, ma yebɣa Rebbi, ma tɛedda, ma tfuk deg umkan wis sin, ad turar, ad tɛiwed ad turar deg winnat. Mulac dayen, ifut-itt, ad terju acḥal bac ad d-tawi iman-is i tikkelt nniḍen. Neẓra kan Zimbabwe hata d acu i d-yenna, yenna-d belli un match nul gar JSK akked les FAR, ça n'arrange ni la JSK ni les FAR, lmeɛna-s dayen ad éliminint par rapport à Young Africans akini. Yenna-d belli les FAR ad ilin sous pression, axaṭer deg wakal-nsen ara uraren. D acu, timlilit ad d-tili à huis clos. Ad d-nesmekti belli timlilit ad d-tili à huis clos, c'est-à-dire la JSK, elle aura moins de pression. Sin ɣer-s, di tama-s Meḥyus, d acu i d-yenna, d acu i d-yenna Meḥyus? Yenna-ak, nekkni la préparation tettɛedday akken iwata, dans de bonnes conditions, surtout mi d-wwḍen tlata yimyuraren ijdiden. Yenna-d nekkni on est concentré bac ad d-nefk mxeyyer deg-neɣ, u ad d-nuɣal s les trois points. Voilà, espérons que Ayman Meḥyus ad xedmen lwaǧeb-nsen bac ad d-rebḥen dihin, ad sferḥen le public n la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, timlilit, bien sûr, ad tt-isselḥu umfarag n, c'est des Zambiens, tlata yimfaragen, c'est des Zambiens, ɛla ḥsab ayen tewwi fell-asen la presse, nnan-ak ur ssefraḥen ara, malheureusement, ur ssefraḥen ara. Ayɣer? Axaṭer mmalen i le match-nni iɛeddan gar les FAR akked Horoya de Conakry, mmalen les FAR. Donc zemren ad ɛiwden ad milen diɣenni ɣer les FAR contre la JSK. Donc ur ssefraḥen ara, mi nekkni ad s-nini neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata. Espérons, espérons. Voilà. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ tameddit-akini. Ad uɣaleɣ ad awen-id-ssekneɣ tamdint n Tizi Wezzu. Atan teḥbes cwiya lehwa. Teḥbes cwiya lehwa, mais mazal, mazal yella usemmiḍ. Qqaren belli imhat ad d-iwet ugeffur deg yiḍ-akini, u ad iwet wedfel di tamawin ɛlayen n tmurt, meɛna-s di Ǧerǧer, les environs, ad iwet wedfel, winna neẓra-t. Xas ur t-id-tenni ara la météo, neẓra-t, ma semmeḍ lḥal, dinna kan ara d-iwet wedfel. Nekkni neḍmeɛ ma ɣ-id-tini la météo, ma d-iwet d akken i Tizi Wezzu, ad nruḥ ad nurar tiɛemcin. Voilà, donc d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat ad ken-ǧǧeɣ ttṣawṛa-kini, tamdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt, ar tufat.